La cocina manaba de campo es realmente increíble, donde el horno de leña es el protagonista siempre. Las tongas más o menos durarán unos 10 minutos de hornear, porque ya está cocinado o la cocción del producto ya está listo. Lo que queremos es que coja su sabor la hoja de verde o la hoja de mijao que se trabaja en la tonga. Y luego de esa deliciosa tonga, un hornado de pata que estaba increíble. El campo manabita, una maravilla.